Pray say make you no die before you wan go do your mom burial. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, when this matter, e shock me, like e shockalize me, like seriously. My people, make we pray for ourselves o. Before you go Nigeria, if you dey stay Europe, abeg pray. Pray, because wetin dey happen these days, e dey shockalize everybody, my darling people. E dey shockalize everybody. This one shock me, like the thing pain me when I hear this news. One woman just go Nigeria. E wan go do im mama burial. My darling people, this one na very shocking news, like seriously. Very, very shocking news, you know. This woman, e wan go do im mama burial, my darling people. So as e reach, as e dey go the burial, im don reach Nigeria, this UK base, im don reach Nigeria already. So before the burial, im come kpeme. Una don ever see this kind thing before? Before the burial, im don kpeme, my darling people. Hey, this one shockalize me o. I say, make we dey pray o before we go Nigeria o, because that Nigeria, dem know say good thing, dem no dey ever dey like good thing for their life. Dem no dey ever like good thing for their life. Lie lie. Na only to dey spoil, to dey spoil, to dey spoil. Na im be the thing wey dem dey happy for. Only spoil, spoil, spoil. Na im be the thing wey dem dey happy for. Good thing, lie lie o. They can never. You can imagine this UK base now. Wey suffer go Nigeria now, make go suffer. Make go suffer, go do im mama burial. Now e come be say na kpeme, na she come kpeme before the burial. She come kpeme before the burial, my darling people. This one shock me sha. Very, very sad news. Since when I don dey talk about news wey dey waka, this one na come shock me pass. This one na come shockalize me pass. Say God, wetin dey happen? Wetin dey play? Wetin dey happen? Eh? Like sometimes, I dey wonder say this Nigeria, na im make some people go say dem no wan go Nigeria. Dem no wan go because of wetin dey happen. Dem no wan go. Because if you just see some kind thing sometimes, the thing go just shock me. Like seriously, really. The thing go just shockalize me, my darling people. Can you imagine? Can you imagine somebody go Nigeria? Make go do im mama, make go do burial. Eh? E go finish now, now. She come even kpeme before the burial. Na wow. People wey dey do bad, eh? God dey watch una. God dey watch una. Because una go dey feel say una too smart now, like una too much. But God wey dey heaven dey watch all of una. E dey watch the way una take dey do bad for that Nigeria. E dey watch una. People too wicked. Can you imagine? People too wicked. Wickedness go just dey run for their vein like say tomorrow no dey. Who does that? Can you imagine somebody go Nigeria, make go do burial? You come see another thing. Na wow. Na wow for wire road sha, eh. Things dey happen for this world. Things dey really dey happen. May her soul rest in perfect peace. This UK-based woman. May her soul rest in perfect peace, my darling people. Please pray for yourself. Anything wey you dey do, pray. Pray. Pray, because this day, I know say many of us sometimes, we no dey remember to pray o. We go just ready. Na only when we need something from God, we begin dey pray. No, we have to dey pray. Even me, I dey do am sometimes. You understand? We have to dey pray. We need prayer. So that if you wan go Nigeria, make you see your head bring come back. Yeah. Na im make some people go talk for your dodge go without dem no go tell anybody. Because of all those bad, bad, evil thing. I get friend wey go Nigeria now. Make e go drop im pikin for Nigeria, e no fit come back again. If you wan come, if you reach airport, dem say no be im dey document. If you reach airport, dem say no be im dey document. Na wetin we come dey see. Dem say no be she dey document. Eh? Dem say no be im dey document. As dem come do am reach, na im be that one. You couldn't believe say that my friend now, wey no be my friend again now. She don kpeme for Nigeria there. Dem still make sure say dem kpeme her after dem don drag go back, dem come still kpeme her. So that Africa sometimes, the thing dey, e dey surprise me, e dey shocktalize me. I no dey blame people wey no wan go. I no dey blame them again. Before, now I dey blame them. I no dey blame them again because if you come really see wetin dey happen for this world, my darling people, hey, hey, the thing go dey shocktalize me. E go dey surprise me sometimes. E go dey surprise me say, God, wetin dey happen? Wetin dey play for this Africa? Wetin dey play? Wetin dey happen? Eh? Wetin dey happen? Like, seriously, my darling people, this one shock me. Like, e shock me, sha. Somebody wan go do im mama burial. E come kpeme before the time. Aye! My darling people, make we dey pray for ourselves o. Africa people, una do o, una too much. Na only to dey spoil, na im be una own. To repair, lie lie, only to dey spoil. Na just be una own. Only to just dey destroy our area, to spoil. Na im just be una own. You can imagine somebody that wan go suffer do burial, na e come kpeme. Eh? Na wa for una. Na wa for una, Africa people, na wa for una. Una own don too much, una own pass joromi. Oyibo, they go eat good winch wey they go take repair. Our own Africa own, na to take spoil, na be una own. Na to take destroy, na be una own. Una can never do good thing for una life. Na only just to dey destroy dey go. My darling people, when Nigeria go take dey okay, when Africa go take dey okay. See, Dr. Oguname now, e go Nigeria. E never even spend 1 week, e don kpeme. They don call am come Nigeria, make dem come kpeme am. Na so, because na only that one una sabi do. To dey call people come Nigeria, make una kpeme dem. Because good thing, una no dey like am for una life. Make person dey happy, una no dey like am. Na only to dey destroy, na una dey like. Only to dey spoil, na una dey like. Only to dey destroy our area, yes. Na una just dey like for una life. Eh? May her soul rest in perfect peace, this UK-based woman. May her soul rest in perfect peace, my darling people. So you wey wan go Nigeria, go do burial, you wan go do anything, please pray for yourself before you go. You cover yourself and your family with the blood of Jesus. You understand? Only God na be the key now. Only God. Yeah. Just pray for yourself. Pray, anoint yourself so that make you no see wetin this woman see. Thank you, my darling people. Anything una think about this video, una leave una comment for the comment section. Thank you. Bye.